Mingh wuov ndau wuov ninh mbuo nyei ห้องการ. Nyei maaih mbuoqc naaiv dauh hnangv mbuo. Oi, maaih. Daaih ziux nor ninh mbuo yaac mv daaih tengx yie. Naaiv yie daaih taux domh zuangx nor wuov, ninh mbuo ห้องการ wuov, Mungv Sing ห้องการ. Ih zanc meih zoux ziouv nyei oc? Mv dauh. Mbuo i naaiv zoux ziouv wuov, laauh ziouv dongh deix i dauh oc. Naaiv ninh mbuo บ้านภูดรธาน laengz zingh ninh mbuo daaih zipv yie. Meih mbuox heuc hnyouv? Yie yaac fu nyuonh meih ndau wuov. Tengx duqv zinh, tengx duqv nyaanh, yie mbuo gunv duqv norm biauv jiex daaih, laengz zingh ninh haic. Deix baav fiuv-sic hnangv ndau wuov, laengz zingh mv dauh zoux lorngv oc. Ndau wuov, ninh mbuo laangz mienh mv baac laengz zingh ninh mbuo camv nyei, mv gaengh mienh daaih mv gaengh nzoih oc. Yie ziux diqv dien naaiv ndaangc dangh mienh daaih liuz daaih ziux deix. Yie zorqv mbuo dapv jienv gorngv aqv. Aa deix mangc dangh bung oc, mbuo yietc zungv. Dangh mbuo mv buatc mbuo nyei gorngv wuov mbuo hmien nor. Naaiv se ziux daaih ziux jienv naang nyei oc. Ih hnoi yie duqv daaih taux เดือนหนึ่ง วันที่ 12 taux naaiv Mungv Sing ninh mbuo nyei ห้องการ, ninh mbuo naaiv mbaanc mbuo siang naaiv mbaanc loh naaiv mbaanc gapv hnyouv daaih mbenc hnaangx daaih zipv yie, laengz zingh camv ninh mbuo. Ndau wuov, yie ganh zoqc nyei taux mv baac ninh mbuo ndau wuov mv mangc faix mbenc daaih zipv yie oc, laengz zingh camv. Nyanc hnaangx oc mbuo yietc zungv. Gorngv duqv. Laengz zingh. Mienh yiem go hnyouv maiv go. Wuov, a'jang gorngv i ziex joux maiv lorqc, mv baac se aengx paan gorn daaih gorngv i joux laengz zingh taux dauh gorx. Gorngv a'jang gorngv mienh yiem go hnyouv nyei, hnyouv maiv go, maaih hnyouv maaih wuov nyei lomh hnyouv tengx duqv taux yie mbuo ga'naanh dorngx. Gorngv tengx duqv zinh, tengx duqv nyaanh, tengx duqv qaqv yie mbuo cingx daaih gunv duqv jiex norm biauv oc. Liuz, ih hnoi ninh maaih kuv ziangh hoc taux naaiv, yie mbuo se dauh dauh gorngv mbenc dien hnaangx nzamv daaih bun ninh taux naaiv daaih hopv zanv i mbe wuom oc. Yie mbuo yaac laengz zingh ninh camv jiex bun ninh daaih yaac mv yiem zorn nzuonx mv daix naanc, bun ninh daaih nzuonx longc, daaih longc yietc cin nzuonx longc nzuonx ninh duqv ziex ziepc waanc oc, bun ninh domh hlen domh wangc domh gitv domh leic yaac mv haih gorngv camv, mbuo yietc dauh gorngv. Mv bung yietc dauh gorngv deix fai? Gorngv joux maah. Se maiv gorngv hnyouv camv oc, yie mbuo se benx wuov laauh ziouv wuov. Liuz ih zanc se mbuo ziangh laauh ziouv wuov dauh naaiv. Deix buo dauh siang oc. Mv dauh nyei mbuox yie zungv gaengh naaic. Sux Zanc oc. Mv dauh nyei Saeng-Ziouc. Laengz zingh camv lorqc, laengz zingh mbuo. Gorngv laengz zingh camv, gorngv taux ninh mbuo wuov gorngv gapv jienv nyaanh daaih tengx mbuo zoux naaiv nduov nyei gorngv koi wuic nyei biauv. Nduov nyei, ih hnoi ninh maaih ziangh hoc nzuonx taux naaiv gorngv yie mbuo loz-laangh ziouv, yie mbuo siang-laangh ziouv gorngv nduov nyei gapv hnyouv daaih wuov mbenc dongh hnaangx zaangv, ninh caux nziaauc nduov maiv hnyouv norqc nduov se yaac buang gitv gorx nyuonh meih nduov nyei hnyouv ndaauv, nyaanh yie mbuo gorngv jiex naaiv horqc daanx, mbuo nyic guoqv mienh zungv nduov nyei se bun mbuo dauh dauh nduov nyei gorngv maiv zeiz maiv naanc oc, Tin-Hungh zaangc zaangv gorngv longc tin taux longx, deix dangh saeng hnangv koiv dangh liouh, gorngv diuh diuc haengh wangc se maiv gorngv mv camv se gorngv weic naaiv. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh camv. Laengz zingh ndau wuov, yie yiem Meiv Guoqv daaih taux naaiv, ninh mbuo zoux norm ndau wuov nyei ห้องการ, mv baac ninh mbuo mv mangc faix bun jienv ndau wuov certificate yie, mbuo i hmuangv ndau wuov ninh mbuo dorh jienv nzuonx ninh liouh mangc. Laengz zingh bun wuov naaiv laanh ziouv. Liuz yiem naaiv mingh hingv zoux duqv norm dorngx daaih bun ninh. Ih zanc zoux daaih lomh maiv hnangv, mv gaengh maaih mienh yiem benx, mv baac dinh hnoi bun maaih mienh hnoi-hnoi longc bun ninh. Dinh hnoi camv hnyangx benx zoux daaih capv bun ninh gauh hlo gauh jangv aqv. Bun ninh nor wuov mienh muoz, mbuo mingh haaix bung zornc ndiev mienh duqv zornc nyaanh ziouc diuh diuh hengh wangc. Ih zanc mbuo naaiv mungv sing mienh muoz, mv gorngv haaix norm laangz, yiem naaiv bun ninh dauh dauh maaih fim ziux maaih souv zie, nor wuov zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc diuh diuh hengh wangc. Laengz zingh mbuo bun norm nor wuov certificate. Laengz zingh camv mbuo yietc zungv yiem naaiv, naaiv mungv sing nyei mienh muoz gorx-youz. Liuz yie yaac mv maaih nyungc, yie aengx bun aax en zingh mbuo nor wuov an naaiv, nor wuov bun mbuo yietc zungv nor wuov nqa'haav siang-waac zungv mingh bun ninh gauh longx. Laengz zingh meih wuov ndaauv oc, wuov ndaauv daaih bun ninh taux nqaang taux daaih, daaih daaih naaic, domh heng domh hnangv, domh leiz. Hungh jaa haaix zanc gorngv daaih zorqv mbuo ndau yaac bun ninh mbuo mv deix yietc zungv mbu'ziex dauh naaic mbac yie mv baac mv nangc hiuv, mv baac bun ninh gunv duqv taux janx mingh. Gorngv janx yaac mbuoqc, gorngv dauh yaac ei, mbuo yietc zungv zoux laangz ziouv, lomh nzoih maaih fim maaih souv, gunv njiec ziux naaiv laangz nyei mienh, dauh dauh baengh orn, dauh dauh njien-youh, bun mbuo zoux laangz ziouv nyei mienh yaac ndau wuov baeqc fingx dauh dauh buatc longx, buatc mbuo zoux laangz ziouv yaac zoux duqv benx. Mv gunv mbuo zoux laangz ziouv gunv naaiv laangz mungv sing deic-bung, yaac aengx gunv taux yie mbuo, yie mbuo yaac laengz zingh mbuo camv. Yie mbuo gorngv ndau wuov nyei deix baav gengh maaih norm mbuox daaih hnangv maiv hiuv tengx mbuo, mv baac mbuo zoux duqv ndongc naaiv longx. Yie mbuo buatc liuz yie mbuo yaac longx hnyouv camv. Laengz zingh mbuo gorngv mv mangc faix yie mbuo, ih hnoi heuc yie mbuo ga'naaiv daaih gorngv waac, mv baac yie mv haih gorngv camv. Gorngv deix daaih gorngv mv zuqc longc, mbuo yaac duqv daaih daaih longc, benx duqv longc, benx mbuo yietc zungv daaih daaih ginv jienv longc. Mv mbuo mv zuqc daaih mbuo naaiv, ndau wuov dingh hnoi mbuo lorz doic daaih buangh mbuo. Mbuo nyei hnamv naaic mbuo yietc liuz an jienv hnamv. Mienh gorngv jiez zorng haih faang buangh hnangv, mienh haih faang buangh nyei. Mbuo njiec nqaang hnangv hingv mbuo duqv buangh. Mv gunv gorngv ih zanc mbuo mv baan jiex liuz, yie mbuo nyei fu'jueiv daaih, daaih lomh nzoih nyei mienh muoz, yie mbuo nyei fun yie mbuo faqv daaih taux buangh mbuo nyei fun mbuo faqv yaac lomh nzoih nyei mienh muoz. Mbuo Iu-Mienh yiem haaix mbuo yaac mv gunv guangc doic, lomh nzoih duqv hnamv fih hnangv nyei, liouh jienv hnamv yietc zungv. Laengz zingh camv. Laengz zingh camv. Laengz zingh camv jiex. Laengz zingh gorngv duqv kuv waac bun yie mbuo yietc laangz mienh daaih liouh jienv zoux. Mv deix naaiv yiem naaiv, ninh mbuo heuc yie daaih wuov, jangx wuov รับ certificate wuov, longc dongh mv deix mienh muoz ninh mbuo mbenc daaih zipv yie. Ndau wuov daaih รับ certificate, laengz zingh mbuo yietc zungv gorx-youz. Naaiv ninh mbuo daaih ninh mbuo cingx jaa mienh zipv laangh nor fai yiem naaiv mungv sing. Wuov laengz zingh, hopv liuz ndau wuov. Mbiaatc mv zuqc nongc aqv. Yie mv buov mbiaatc. Yie mbuo bieqc an mi'aqv lorqc, maiv sen an aqv. Mv baac meih an, an, an aqv. Laengz zingh oc. Yie mbuox yietc Hu Nyuonh, yie yiem Meiv Guoqv daaih, yiem Oakland, California daaih oc. Yie yiem Nyeic Guoqv. Duqv laengz zingh camv. Daaih taux naaiv mbuo bun jietc yie daaih naaiv gorngv waac, buangh taux mbuo yietc zungv gox lunx. Mbuo yietc zungv suonx laai mbuo mv hiuv yie, mv baac maaih suonx hnoi hiuv yie. Yie cing ndaangc yie mv baac yiem naaiv Laauh Guoqv mingh, yie yiem Paac Saangv laangz, ແຂວງໄຊຍະບູລີ. Yie mingh taux ih zanc yiem Meiv Guoqv, yiem wuov California, Oakland, California. Laengz zingh camv duqv daaih buangh maaih kuv ziangh hoc buangh zuqc mbuo mbenc hnaangx. Tov buang ginv mbuo i dauh siang-mienh longc Janx, mv baac benx mbuo mienh nyei laangh oc. Yietc zungv gorngv mbuo i hmuangv longc jienv bun ninh ziangh jaa benx dorngx, ziangh ndiangx benx gemh, yungz naamh yietv sorng, yungz nyouz yietc doix, zornc jiem duqv, zornc nyaanh ziouc, longc jienv yietc seix mienh mv bun leih doic, yietc seix mienh hnamv doic taux gox. Tongx nimc domh mienh en zingh yietc zungv laengz zingh gorngv nzengc mbuoqc naaiv liuz jiex naaiv bun wuonh buv gorngv mingh cenv nzung oc. Tov laengz zingh taux mbuo norm win wuic, da'ziouv nyei win wuic. Yaac tov laengz zingh taux nyei dauh njiec yiem Meiv Guoqv daaih taux naaiv. Ih hnoi se maaih ziouc longx duqv daaih buangh taux mbuo yietc zuangx mienh camv zoux cing-jaa mbenc hnaangx. Maiv hitv naaiv mienh camv yaac nzuonx deix mi'aqv, nduov zaih duqv dien mi'aqv. Naaiv mbuo se gorngv duqv dien naaiv, cen duqv dien nzung gaax benx longx benx longx benx, yiem cen dien nzung oc. Cen oc, cen aac. Youh faam coux laaix naaic, zien coux yaac laaix lauh, yaac mv zeiz loh, se loh jiem jaav zoux daaih oc. Zeiz deix yiem naaic maah, puix yiem naaic nyorx loh, yietv oc, naamh yietv nyorx loh, puix ziangh oc, sorng oc, cen oc, cen aac. Yietv mietv yunh buonc aac, tuix tauv yaac orn loh, ziepv kiv oc, naaiv ninh weih se oc, fiou loh. Buangh jitv naaic siang-huonh naaic weih se yaac liuz loh, ninh hlo loh, ziangh liemh fuqv guei oc, baaux. Tov zuiz, laengz zingh mbuo mbaix buoz bun dauh ninh oc. Cen oc, cen oc. Bienh gouv singx hungh aac, zeiv tin yaac deix oc, fuqv naaic zeiv muic zeiv nyanc oc, lorh maanc oc, zeiv njiec yietv naamh maah, puix yietv nyanc nyouz oc, naamh maah, jouh nyouz jaax loh, zingh jangx oc, sorng cen oc, cen oc. Ih yangh aac, yietv doix mbuo zingh aac, zaangc oc, lorngx jiex ndongc aac, in nyangh jiex oc, zaangc luoqc dongx cing zaangc naaic, torv zuangx yaac yiem luoqc loz naamh, luoqc nyouv zaangc jiuv o, mbiouh loh, ceix nor, ceix naaic, buangh ginv meix sienx huon ziangh liemh zoux orn naaiv jaax, puix se mongc dunh o, yunh o, tongx ninh maiv yie nyaanh buoz mouv nyei, zoih loz jaax, yungz maengc o, maaih ninh o, loz dangh o. Laengz zingh oc, tov cingx zuiz zuangx mienh. Siqv nyei naaiv hnangv jienv zanc, ih zanc naaiv ziux jienv, ih hitv naaiv hmuangx aqv, yie mbuo aengx ganh nyanc donx hnaangx naaiv jangc caux m'sieqv cing-jaa caux la'bungh. Yie mbuo yiem naaiv duqv huv sing aengx aapv deix. Naaiv ninh gorngv nyanc, Janx-Kaeqv gorngv siang yie mienh, mienh waac gorngv nyanc lungh hmuangx. Mv zeiz ndaamv muonz, lungh hmuangx ndo nyei hnaangx. Yietv hnangv nor liuz nor, maaih bungx daic yietv zatv naaiv nor. I buo mbuo longc Janx-Kaeqv nyei leiz oc. Dongh corc naaiv iu nyanc aqv. Gan jienv mbuo naaic mv gaengh. Naaiv yie haih jauv guangc nyei oc. Yie lopv mi'aqv, jauv deix nzunc. Mbuo gorngv oc, yietc, i, buo, dongh corc naaiv iu nyanc aqv. Doix zongh yaac guoqv oc. Hiuv lorz hiuv jiex koiv oc, taux yaac ziouc. Haih mbuo gan jienv gorngv niaa. Nzoih daaih naaiv biaux taux liaauc ging nyei guoqv loh, bun nzangc loh ziouc dingc gorqv zeiz haengh. Jiem nyietv weih tin bun naaiv nzoih gapv nyei zunv nzoih naaiv daaih gapv zunv juangc doic oc, loz-dauh. Miuc-daaih naaiv zoih lorz naaiv maiv jouh nyei guoqv loh, haengh daaih taux guoqv juangc doic oc, mbaih ndongc hnangv cietv fingx njiec daaih nyei ceix loh, zingh duqv naaiv buangh yietc zuangx oc, loz-cien oc. Ih hnoi taux naaiv Waanc Liemh nyei biauv daaih naaiv. Waanc Liemh aac, naaiv ninh, naaiv norm naaiv ninh sieqv biauv. Yie aengx ziux wuov dauh Waanc Liemh bun meih mangc. Meih gorngv joux waac bun meih, wuov haaix dauh Waanc Liemh fai? Laengz zingh hnoi naaiv Bun yie njoux taux naaiv daaih, o, duqv buatc ninh se daaih dorngx yie buatc mbuo oc, guav jiex aac, guav jiem jiex aac, mbuo mangc doic duqv longx oc. Yie mbuo ih zanc naaiv yiem nyei siec hlo nyei biauv naaiv, muangx nyei biauv. Mv baac mv dauh naaiv nyei siec naaiv, dauh siec naaiv. Laengz zingh oc. Ih hnoi ninh dorh yie mbuo daaih naaiv, ninh sieqv biauv nyanc hnaangx, ninh mbuo jiex hnyangx. Maaih mienh muoz daaih camv nyei oc, dangh mbuo daaih zungx yaac oc. Ziux deix mv zeiz norm ziu daaih bun mienh muoz mangc. Ok. Naaiv se yiem Janx-Kaeqv deic-bung. Mv norm naaiv heuc Sin Mingh Laangz nor. Norm laangz naaiv heuc Sin Mingh Laangz. Ih zanc naaiv yie mingh mangc ninh mbuo zaang diuv dorngx, hmuangx deix nyei. O, mangc gaax ninh zaang diuv daaih. O, naaiv zaang diuv dorngx hnangv nor, mangc wuov huaav wuov, diuv huonh-huonh nyei. Aa, zaang yie wuov deix. O, naaiv ninh dox diuv nyei dorngx naaiv. Yaac wuov maengx wuov ninh zaang diuv wuov zaang ongx aqv. Naaiv mbuo heuc zaang diuv ongx nor wuov. Naaiv zaang diuv nyei ongx. Hiuv, buatc jiex nyei. Mbuo daaih dorngx gorngv mangc gorngv yie fungx cuotv ninh mbuo buatc lorqc. Gorngv meih daaih taux naaiv fai, wuov nauz mbuo taux naaiv daaih haiz ngorc daic ov, mv duqv buatc meih, meih lorz ziangh hoc. Ninh mbuo heuc daaih hnangv. Daaih dorngh wuov. Mbuo heuc muangx dorngh nor wuov. Maaih daaih goiv wuov naaic, wuov fu'cing wuov. Hiuv lorqc, gorngv mangc gorngv ninh mbuo buatc aqv. Wuov nyei nauz mbuo daaih, meih yaac mv gan jienv ninh mbuo daaih aqv. Daaih aac, yie haiz ngorc daic meih, meih aqv taux norm ziangh hoc daaih duqv taux naaiv fai? Ih hnyangx da'faam hnyangx ninh mbuo daaih lorqc. Dorh jienv gu'nguaaz fun daaih. Maiv naaic gaax ninh mbuo mv jangx meih fai? Ninh naaiv jangx yie nyei lorqc, yie yaac jangx ninh, ninh yaac jangx yie nyei lorqc. Ninh maiv ziangh hoc daaih mv benx hnangv. Mbuo duqv gorngv waac nyei nyungc. Gorngv nyei. Nor nor corc jangx doic. Gorngv waac nyei. Nor wuov, meih mbuo mangc gaax, ndau wuov nyei mangc zieqv duqv haaix dauh oc. Naaiv yiem naaiv Zong Guoqv Sin Mingh Laangz oc. Zieqv duqv yie, zieqv duqv yie saah? Ih zanc yiem naaiv Waanc Liemh nyei biauv oc. Ninh zieqv duqv yie nyei, ba'hnoi wuov mbuo maiv zuqc mienh nzuonx, aengx zuqc Li Baauv. Ninh aengx zuqc deix mienh aengx zuqc deix dien yie daaih, ninh buatc yie, ninh zieqv duqv yie nyei. Hnangv naaic, mv nduqc nor ninh zieqv duqv longx lorqc. Fu'cing wuov, Fu'cing Nyaam aac, mbuo mangc gaax naaiv haaix dauh mbuo ganh zieqv oc. Ndau wuov ninh gorngv waac bun mbuo nyei naaiv, ndau wuov yietc zungv ninh yiem longx, mbuo yiem longx nyei haac. Hnamv mbuo nyei lorqc, yiem longx nyei lorqc, mv baac lorz mv buatc waac gorngv hnangv. Deix hnyouv nor hnamv gau, nziu zorqv mbaaix loh. Mv baac daaih gorngv mbuox naaiv nor ninh mbuo buatc lorqc. Laengz zingh maah nyei. Hnoi yiem naaiv ndau wuov Sin Mingh Laangz, naaiv ndau wuov ba'ziouv dongh dauh naaiv, jaa ziux nzunc yaac mv baac ziux naaiv nyanc hnaangx ziangh hoc. Naaiv ninh mbuo muoz-doic zungv ndau wuov ih hnoi nor gapv zunv daaih jiex hnyangx. Yie mbuo daaih, da'yietv laaix yie mbuo daaih, ninh mbuo daaih zuqc gapv zunv daaih caux jienv. Hitv naaiv nor zouv buonv fu'jueiv buov da'feux fungx pangv nor. Naaiv lai yaac maaih tin-horngh maaih muonc lai oc. Mbuo naaiv ninh mbuo daaih dungx daaih ih hnoi zoux daaih Janx-Kaeqv Iu-Mienh nyei lai hnangv nor. Ninh mbuo zoux daaih lengh go lorqc, da'fouc, fa'nyiemv, fa'mbouh, caux jienv ndau wuov zoux naaiv mbuonx-diuh oc, ninh mbuo heuc miv sienx nor. Janx-Kaeqv ninh mbuo heuc miv sienx nor. Yietc zungv ninh mbuo nyanc hnaangx. Jiex yietc norm maaih mbuo Janx-Kaeqv taux mbuo mienh nyei zipv oc. Naaiv mbuo siang-hnyangx zipv aqv. Jiex liuz lomh nzoih baengh orn nyei wuov. Nyei ziux deix wuov maengx. Maengx deix, ndau maaih dieh. Mv dieh naaiv ziouc ninh mbuo Janx-Kaeqv mienh muoz. Ziux deix ndau mienh daaih mv gaengh nzoih. Daaih aengx ziux, mv dien ninh mbuo nyanc hnaangx. Hitv buatc mienh gauh camv deix, aengx jaa deix, aengx ziux deix. O, mv deix i dieh sieqv dorn nyanc hnaangx, ninh mbuo jiex hnyangx. Dieh naaiv maengx maaih camv dieh nyei, i buo dieh, biei dieh. Mv nzunc naaiv mbuo haaix dauh yietc dauh gorngv joux waac bieqc nyei gorngc daaih mingh Meiv Guoqv fai Kaeqv Njiec gorngv ndaangc, o, Kaeqv Weiv gorngv ndaangc, gorngv ndorngc njiec. Naaiv dauh nor wuov saeng-zanc wuov, yie mbuox ninh gorngv waac. Diuv norm nyei youz hnyangx, maaih nyoi nyei nauz, yiem Meiv Guoqv daaih taux naaiv, yie mbuo zungv daaih gapv zunv taux naaiv a'hneiv dorngx. Mv dauh luoqc weiv. Yie nauz daaih taux naaiv mbuo Meiv Guoqv nyei duqv nyei yiem wuov, Yangh Fei oc. Guei Zoih, yiem wuov, mbuo ziex dauh mienh, wuov, Gueix Guv mbuo deix, zungv daaih ceix mbuo mba'diuv oc. Laengz zingh. Nyei mingh wuov bung, ba'ziouv oc, jang maaih gorngv deix, zanc gorngv deix. Laengz zingh oc, laengz zingh kuh mienh youz meih. Gorngv daaih taux naaiv deic-bung daaih. Mv dauh naaiv heuc Waanc Liemh. Yie duqv buatc ninh mbuo i hmuangv cien daaih, haiz jangx taux mbuo ndiev deic-bung nyei mienh muoz nzengc aqv. Haaix dauh yaac hnamv taux buatc ninh, dorh yie buatc meih mbuo, ih hnoi yie mbuo nyei sieqv hlo biauv naaiv jiex hnyangx, yie mbuo daaih benx duqv jiex hnyangx camv daaih hnangv, maiv hiuv benx nyanc. Yie daaih buangh zuqc ninh mbuo jiex hnyangx nor, heuc daaih nyanc hnaangx. Mbuo doic zungv gapv zunv haiz a'hneiv gorx, mv dauh kuh mienh youz zoux muic, wuov liuz yie mbuo muoz-doic daaih gapv jienv naaiv laengz zingh oc. Mv naaiv taux dongh mingh Meiv Guoqv dauh wuov, gorngv joux waac bun Meiv Guoqv mienh muangx, ninh mbuo i hmuangv naaiv mbaih jienv naaiv. Laengz zingh maah, laengz zingh ih hnoi kuh mienh gorx oc, kuh mienh nyaam oc. Gorngv cien nitv tiaux tiaux daaih taux naaiv maaic mbuo oc. Ih hnoi, ih hnoi mingh mbuo America mienh mbuo, muoz-doic camv daaih naaiv daaih mbuo naaiv daaih nziaauc. Laengz zingh oc. Mv dauh naaiv mbuo Meiv Guoqv mienh daaih nor, mv maaih ninh nor mv noic duqv jiex kaav oc. Nyaam gorngv joux fai? Wuov, ninh nziex gorngv aqv fai gorngv. Naaiv mbuo Meiv Guoqv mienh hiuv. Mbuo dauh nzuonx naaiv daaih lorz naaiv ninh mbuo i hmuangv naaiv. Waanc Hin wuov. Jiex liuz hnyangx lomh nzoih nongx. Gorngv deix fai? Dauh nyaam fai dorc fai hnyouv? Dorc. Yie se wuov daaih taux naaiv sin mingh laangz daaih, benx naaiv sin mingh mienh aqv. Ndau wuov nyei laengz zingh camv, daaih yaac maaih faanh ziex dauh mbuo yietc zungv, ziex dauh nyei gorngv mv horpc mbuo maaih faanh, mbuo yaac maaih faanh mbuo, liuz mbuo mingh nziex mbuo ziex dauh, mv dauh naaiv juoh, mv dauh gou, mv dauh gou, mv dauh juoh, mv dauh youz, mv dauh baeqv, mv dauh nziex mbuo ziex dauh, cingx daaih mbuo maaih faanh nzunc mbuo, mbuo se mv horpc nyauv yaac nyauv mbuo mi'aqv. Ndau wuov nyei laengz zingh camv haic, duqv buatc liuz mbuo, mbuo maaih mbuo ziux duqv mbuo zuangx dorh jienv mingh taux Meiv Guoqv mingh fungx cuotv lungh ndiev yaac mbuo naaiv deic-bung duqv buatc, yie mbuo ganh nyei deic-bung duqv buatc hnangv. Korv-fiqv yietc liuz yietc seix mv baac njiec nqaang nqa'haav hingv mbuo aengx liouh jienv nyungc oc. Mv lorqc aqv. Meih zorqv meih bun ziux daaih an weic sin mienh buatc camv deix. Gorngv waac fai ndau wuov. Nyaam aac. Maaih gorngv, gorngv deix bun huaav Meiv Guoqv mienh maah. Maaih gorngv, yie sux gorngv deix fai. Mv baac gorngv meih mbuox heuc hnyouv, meih mbuox heuc hnyouv. Waanc Daqv, Zioux Waanc Daqv nor. Naaiv dongh ndau Waanc Hin mbuo deix muoz-doic wuov. Hnyouv meih zorqv gorx don jienv naaic gorngv joux waac mingh buangh wuov fuqv-buv mbuo deix, buangh Meiv Guoqv mienh muoz. O, yie nyei laengz zingh mienh youz mbuo i hmuangv taux naaiv, gorngv maaih ziangh hoc yie naaiv caux mienh muoz-doic yie naaiv nziaauc, yaac buangh jienv dauh Waanc Hin Nauz, o, Waanc Yienh Nauz yie naaiv fih hnyangx. Meiv Guoqv mienh muoz yietc zungv fih hnyangx longx oc. Mbuo mv bung aeqv, mengh se gorngv mv nzipc zong-zei mv baac mbuo se daaih fih hnyangx nyei. Fih hnyangx se daaih daix zong-zungx, mienh camv daaih juangc jienv nyanc, juangc jienv zorqv jorm. Gorngv mienh muoz-doic, Meiv Guoqv mienh muoz-doic yietc zungv longx oc, yietc zungv baengh orn, yietc zungv dauh gorngv wuov haengh wangc, gorngv wuov dauh dauh maaih fuqv maaih loqc, gorngv tim faaux, tim faaux ziepc zaangv. Ninh wuov dorngc zinh ninh dauh dauh haengh wangc, dauh dauh ziouc Laengz zingh. Naaiv maaih mienh camv, mienh hnaangx. Zaangc Fuc Yuonh, yie yiem Oakland, California daaih taux naaiv Zong Guoqv sin mingh laangz. Naaiv Zioux Waanc Liemh nyei biauv nyei sieqv wuov bieqc hlo ninh mbuox heuc nyungc. Heuc Muangx Liemh. Muangx Liemh oc. Muangx Liemh nyei taux wuov Muangx Liemh Weiv nyei biauv oc. Ndau wuov laengz zingh ninh mbuo mbenc hnaangx bun mbuo nyanc. Liuz naaiv siang-hnyangx naaiv yie gorngv mingh mbuo Iu-Mienh nyei siang-hnyangx nzung. Dongh mbuo mv hiuv deix ndau wuov, dongh ga'nziex oc, hiuv deix lomh nzoih oc. Se nor, bienh gouv deix fun se ndipc yaac se ninh aac, ninh fuix fuix la'jiex siemx loz ninh oc. Ziouc ninh aac, jiex liuz sienx ninh yaac taux loz Zorc jiem yaac duqv zorc nyaanh ziouc louh buangh jienv Ziouv naaic nyanc yietc liuz ninh dauh naaic yaac hei ninh mueiz nyei wangc oc. Daaih lorz naaic ziouc nyouc lorz kuv yienc oc. Cietv zueih naaic betv naanc naaic, zueih ziouc nyei fuix lorz sienh lorz fingx, sienh zouv lorz ziux sienh oc, lorz ninh oc. Laengz zingh oc, zuiz. Aengx jaa mingh. Cen oc, cen aac, laengz zingh aac, daaih gorngv wetv wangc liemh nyei ziouc lorz naamh nyouz mbenc loz daaih dangh zipv oc. Mbenc duqv zien zaangc aac, laih coiv nyei mienh oc. Yiem liuz guaax lorz fiem yaac mv bung oc. Heuc buangh gitv dorh maengc naaic cingx ninh wangc oc. Doix zinh saeng-eix baeqc oc. Daaih oc. Laengz zingh gorngv mbuo naaiv gorngv camv daaih dauh mienh mv oix muangx. Laengz zingh oc. Ninh daaih naaic doix lorz jauv-ziouv naaic maiv ziuh nyei wuov loh. Jaa lorz jiuh sin taux daaih ziuh oc, ziouc haengh taux zong guoqv naaic sin mingh nyei laangz oc. Faam luic zuangx naaic mienh mbenc zipv maiv oc bun nyei daaih buangh zuqc naaic jienv ninh fuix oc. Gorx-youz daaih lorz nzoih duqv uix oc, lorz buangh oc. Ceix oc, ceix oc, jiem ninh naaic miuc daaih naaic taux hiaang nyei liuz oc, oix longc zuangx cien oc, zoux nzoih liangx fiou naaic sou qiu meiv nyei wuov oc, nzoih duqv louh faam buangh yietc zuangx oc, zien oc. Binh mbuo zong guoqv naaic zuangx zien nyei ceix louh, nzoih naaic jaax liouh ei oc, hoc Gorngv ih hnoi yie naaiv maaih ziangh hoc nyei dauh gorx taux naaiv yie mbuo naaiv laangz daaih gorngv joux waac naaiv, daaih mbuo, daaih dorngh mbuo yietc zungv longx saah, gorngv dorngh mbuo. Ndiev naaiv maaih camv dauh mienh muoz lorqc. Nyungc longx oc, yie waac gorngv yie naaiv jiex hnyangx gorngv buang mbuo bun ninh nyungc baengh orn nyungc laengz waac. Hingv daaih daaih naaiv daaih nziaauc. Laengz zingh. Naaiv nor, taux naaiv mborqv din nyei รถไฟ zaamc naaiv ziouc ziux deix. Mborqv din nyei รถไฟ zaamc oc, janx camv mienh camv bieqc, ziux deix bun mbuo mangc. Deix zoux gong yiem รถไฟ zaamc nyei mienh.